Ita papagayam, isabot mi kada kayo, teserya tayo wita alawas ana pauluhan. Daytoy asingsing. Dito'y drama tayo, Sonata Niyaya. Of my life, the memories shared together kept that love alive. Isumat lagay man nagbayag ka ng ilukat itiri daw. Adagayam sa nga ilim. Ay, wen manang ni Ananias. Ananias, ni Badet, kapsat ko. Nay magarabi iyo, manang Badet. Agararem ka kaditi kapsat ko? Kuha. Apay adi ka makasao. Agsalita ta rin ton Madam Dama Rodessa, ha? Agi na naaklabi iti ti kwartok. Napanugak unay. Ay, nakadado trabaho di munisipyo. Sakit pinaeban nak ni Mrs. Rubio. Napatig tinagsaritaan mi. Ay, ditan. Istriktong sakit iti kabsat mo eh. Ang mga napawilan nak nga agaran kan ka. Dudwa kami lang nga kapsat. Sa ititawin na 30. Saan na pa yan napadasan tinakiayan-ayan? Kastagayam. Sino mo ti Mrs. Rubio yung ipagbagana? Ti ka di asawa day di Mayor Rubio? Iso nga pa iso. Naimbagda ka asawa. Gapo iti scholarship program day di Mayor. Naituloy ko ti panagadal ko iti koleyo. Naimbaga talaga day di Mayor Rubio. Sayang lang. Gapot na natay, gapo iti atake. Rodessa, nakaadayo tamatan iti saritaan. Ada ka di marlanam na makit ipanagayat ko gan ka. Tsaka mo, Ananias. Jak masinuno no anya dahito yung marikrit na. Mabalin tamat latatag pagayam san ka di. Saan na ka maawanan itinamnama? Ipanagnak ko tinapod na panagayat ko kan ka. Katsapay ko ma, tamagunod kung tumat lang tinasamit awan mo. Imay gayam dito ni Badit mama. Apay asan ang nagkuyog kini Rodessa? Kalpasan ti panagkapuna iti munisipyo. Nagdiretso dito balay. Iswasan na kadwa ni Rodessa. Sana bali mama. Mapan ko lang ang pasyarin di balay da. Kurso na dam ka di ni Rodessa. Saan ko lang kursunada mama? Ay ayat ko nay. Sana ka mas daaw. Nasingpet ni Rodessa. Napintas kin masirim. May sa kadagiti scholar iti ni papang mo. Naimbag ang mayor na di papa. Ado tinatutulungan na. May sa ni Rodessa kadagiti natulungan na. Iso ano agaram kagankwana. Awan tiga po na asan nakangayatan. Sapay ko ma. Hawan gayam, nagsarsarita kami kin ni Atty. Franco. Kaya't nangagtandem kayo inton eleksyon. Si Kati agtaray a mayor. Mama, awang ti ambisyon ko iti politika. Ipamaysak lang timang tulong kada kayo amang imaton kada iti negosyo tayo. Karang! Nay, imay nakbat dinaron dito'y talaon. Saan ka kadiya sumbra kiti trabaho? Madamdama tatang. Oh, awan ka di matang ti parikot kadagiti pagay? Awan, amom kapigsada nga gipi. Awan pagirasinan ngagtungro, wano anyaman na pasat akumpat kadagiti pagay? Ay susawan, nalabon ti danom kadagiti kinuleng. Katsapay kumata sa nakapten iti sakit. Iso amasapo na masigod tatang. Kat no adaman madawyo asakit dagiti pagay, ibagayo adagos kanyak ha? Siyempre, siya pa iti kunam. Ne, manang Badet, saan ka kadiamangan? Makaanay ka din ti panagkapem? Amo matyawan ganas ko ang mamigat. Aguray ka. Saan ka nakasarita di rabiitan na iturog kumatan? Manang, Agar-aram pa di kang kadayjay nga Ananias, ha, Rodessa? uwan manang.
Saan ko ngayulbutkin ka? Awan mo tidakis na no agarong kanyak? Anyat kinataw day jay. Manalon kaya mana? Ngam nakaturpos iti kuleyo. Kinadan na talga da pagtrabahuan na. Nasingbot matlaan. Amom, jak kayat ano asino laditan ti pakaisagsag makam, Rodessa. Girl, I need you. I need your love. Kaya't da ka no kasarita, Mr. Robio. Anya ka diti may pay ko kada kayo. Rodessa, Harold ko namlatan. Awisin ka kumaamangan iti restaurant, kalpas iti trabaho. Anya? Sabay ko mata, di mo payan dito kidaw ko. Ang nervyosak matan. Mabayin ka kadipela kanya? Idi si bibiyag pa'y dadi papa. Dandani ka na yung nga dakay di balay. Aging gaita, kat umay pa'y lang ni manang mo badit. Kat nga niya lang dito, ti pagsasaritaan ta. Sige. Mabain na ka mang paay kada kayo. Datalarin ka di? Uwen, kayat ko, tuwa talae. You are the star in my life. Don't fade. Don't fade. Sige, Rodessa, mangan talaeng. Sir, Harold. Agnervyos sa kiti pa ng buybuyam kanyak bayat ti panangan ko. Nakapimpintas ka ngamin. Huwag gayam. Bayam ko mga matmatan ka. Ha? Adda ka din kaayan-ayat mo, Rodessa. Awan pa eh. Ado ti agar-aram kin kasal ka di. Sa bagay, saan ako na mas daaw? Itinita kinapintas mo. Ado lakit di tinakayawan kan agkurno kan ka. Nasingpet kan masirip ka pa eh. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I. Si kamanan? Ni Rodessa ka diti gagaram? San pa si Mangpet? Inyawag na itay kanyak nga inawis ni Harold amang rabiida ti restaurant. Kasta ka di, manang. Oh, tumanong ka. Sumrag ka. Tapno na saya ti panagsarita ta. Amang ano kayat mga orayan? Amang ano mabayag pa sa mangpet, manang. Day tatidya ka mo. Amang ano kalpasan ti panang rabiida ti restaurant katagpasyar da pa'y. Baliwak tulaan ti umay. Saan ako nagbayag? Mabit man laan. Da kayat ko adamagan kan ka. Nabayag ka din agar-aram kay ti kapsat ko? Nabiit pa manang. Numabalin. Saan ko akayat apakibyakan ti rikna ti kapsat ko? Ngam ti maibagakan ka. No saan mo may karikanyak ti kinatalgad ni Rodessa? No kas pangarigan ta ayatan na ka. Lipatem langan. Anya. Kapampanaw lang ni Ananias. No naoray na kakuma, amang ano nagdanon kayo dito balay. Manang, amo na ka diyan ni Harold ti kadwa. Amo na, ibagakan ko ana. Ngam saan na adinamag no anak day di Mayor Rubio. Apay ka di, Awan manang. agpud no ka man kanyak, Rodessa. Adda ka din relasyon nyo kani Ananias? Ni, awan manang. Sa anak pa'y anak kaikadang. No bilang, asino ti pilyam kada Ananias kan Harold? Saan mo't nga agar-aram kanyak ni Harold, manang? Anya nga ron ti kahit asawon ti panangawis na kan ka ngagpasyar. Awan amo ka kay papananday jay, manang. Malaksid laeng. Iti panang dayaw na iti kinapintas kan kinasirip ko. Awanan ti sabali pa ngayon bagana.
Naragsak ka si Mangpat, Harold. Ada ka tinapintas, ngay patamag mo kanyak. Naragsakak, mama. Tanawis kinuro sa ng Rabiti Restaurant. Kat, naipod naman, di pa nagayat mo kan kuana. Saan tayo, mama? Narigat mo't ano kilaatak? Manado kumangay. Sigurado nga klunan natin panagayat mo. Mama, kayat ko. Ano aklo ni Rodel sa tipanagayat ko? Gaputay ayat anak. Saan kiti agapo iti kinaimbag anay paeday di papakin ko, Talaga gay malakalat tayo ti day di papang mo. Wan kayam, kuyugan na kamang sarungkar kadagiti katalunan tayo inton Sabado. Sayang agpeso niya. Nung nauray ka kumaidirabi nakita ka kuma. Ken, amangan na nagdanon kayo kumakan ni Harold. Baklang siguro da Harold. Nangina restaurant tinangawisan na ken ka. Wen, baknang. Nasaya at pa'y ti pamilyada. San mo ka din nga maamo ni Harold? Anak day di Mayor Rubio? Anya? Nukasta. Baklang kan nabilag ti karibal ko iti posong. Tsaka mo nagdapanggap ni Harold nga agaram kanya. Awan pa'y mo timpagpagana. Sa maysa, nasingpot ni Harold. Imala iti day di amana ang mayor ang nasingpat. Girl, I need you. I need your love. Tatang, anda nagsarado nga kotse. Tanya, may saan na pintas abakat ti dumdum sa agad. Di Mrs. Rubio. Isaw na di Mayor Rubio. Wayne, isungag pa isaw. Nalawa ti dagada di ti lugar tayo ang matalon-talon. Talon na ti daddo masuksukayin tayo. Amok tatang, ang man manood sumarungkad dito kadwa na gayam ni Harold. Indarasan, sa batang taida. Tantang. Madam! Mrs. Rubio, naibagal daw yo. Kastabat kada kayo. Kadwak ti adag ko, ni Harold. Sir, maragsakan na ka mamukin ka. Siyak ni Ananyas. Kumusta, Ananyas? Istong, dahil ka dito anak mo nga agriculturist. Isungag pa iso, madam, iso. Agriculturist kagaya, Mananyas. Inkuyog na kay mamariti lugar tayo. Tap na makita na gini talon, napanawan na di pa pa. Ken, mapasyal kayo mata na katalonan Nakaada yung tilugan da Sir Harold kan Mrs. Rubio. Gam nakamuleng-leng kabaylaang. Anya ayat ti pampanunutam. Aday pudlo kada kayo, tatang. Ni Rodel sa pagraywak. Nakapagturpos iti kolehyo. Babaan iti scholarship program na di Mayor Rubio. Kan kasla da panggap ni Harold nga arman ni Rodessa. Anya? Kahit karibalam ti anak di Sigo da Mayor. Ay anak ko, saan bulangan nga itultuloy? Tatang. Madlaw ang nasingpat ni Harold. Imala iti di amana. Kenbak nagda. Kalpasan na, makitaltalon tayo laeng kadakwada. Dahil tangarod ti pagkaralibukak, tatang. Kumita ka laangan iti sa bali, tapnosan kanto lang masakitan. Nubilang ipaypayso ni Harold nga arman ni Rodessa. Kat iso ti pilyan na. Awatag, tatang. Awatag kasi papuso ti panakapaay ko. Dahil ka, ti lalaki. Gusto ti daramid mo, Harold. Naragsakan, nakasingsingad ka nakisarsarita ka dagiti banalon. Mama,
Sana kaya tayo di papaatagibasitin na kiti nakurapay. Asidagtirik na ni Emilio kadagiti Mandalon. Kaduan na Mandalon tinangibutos kan kuana. Kat napinta sa pangrugyam dagiti Mandalon. Dahil ta kati manin ti pagsaritaan tayo, mama. Ulitik man yung ibaga kada kayo. Awan ti ambisyon ko ato mapog iti politika. Ngumnal pa na nakapagtulag kami kin ni Atty. Franco. Lading itik, mama. No kaya't na. Tulungan tayo lang iti panagkandidato na. Ito na ang araw natin. Katalunan na kayo gayam da Mrs. Rubio. Kat, kumusta mo't nga iti panagsarita yung ka ni Harold? Nasingpet, ken naragsa ka kasarasarita. Madanagan ang arad. Anya, di kahit mo asawan. No bilang agaran ken ka. Ang mga nuisa ti William, Rodessa. Anya? Katawan na aramid ko. Awate kasi papuso ti panakapahay ko. Oh, Harold, si Kamat Gayan. Dumanon ka? Aranyas? Sika? Diyak naman nga agdanon tarito balay da Rodessa ken manang badet. Nagamam mo kayo gayam. Nagkita ka nagsasarita kami. Itinapan kami kini Mama Ijay Talon. Naimbagman tamo ni Ananias tinararamid na. Isun tinagpabusoy. Tap na may kan matitigon daway ni Harold. Manang patet. Panagkunak. Sanak laki di nagpidto titi panangipapan. Ada plano ni Harold na agaramgan ka. Nagsarsarita kami mutlaan. Awan mo ti imbagbagana. No dilaang ti sang kadayaw na ti kinasingpat kan kinasirib ko. Napinta ka no, manang. Kat? Anya ti kayat asawan day ta. Manang, saan ko apawilan? No kayat na ti agaram kanya. Kasano ni Ananias? Manang, bak ng unay ni Harold para kanya. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Anya nga tanti pampanunutin ni Harold. Sigurado, agatap nga agar-aramakkan ka. Agpada kayo lang nga dakarbangan ng agayat, Ananias. Angam, ad-adda amay ka rin ni Harold, Rodessa. Saan mo kumasawan ti kasta? Ngamin, asidag ka dito'y puso, Ananias. Girl, I need you. I need your love. It won't be easy. I've loved you for a long, long. Anya nga tati pang panunutan ni Harold. Sigurado nga agatap nga agaramakan ka. Agpada kayo nga dakarbangan ng agayat. Ngam ad-adda amay ka rin ni Harold. Saan mo kumangibaga dayta, Ananias? Ngamin, asidag ka dito'y puso. Agpaiso ka di tinanggag ko. Apay na ita sing-sing. Anya ti kahit asawan na ita. Dayto'y hasing-sing, titanda ti pamatag ko ken ka, Ananias. Agpaiso ka ni dayto eh. When, ay ayaten ka. Agyan mo na. Maragsa ka na, Rodessa. Ulitan. Dayto'y hasing-sing, titanda ti pamatag ko ken ka. Diyak mas baalang ti kinaragsak ko. Angam, rumbang kumasak ti mangisagot kan kay ti sing-sing. Kaibatugan dayto'y hasing-sing, ti si bubukala kinatawag. Kat iti panangyusong ko iti sing-sing iti ramay mo. Kaipapanan na, ti panangikot mo iti pusok. Rodessa. Ipatag mo kumaday ito yung sing-sing, Ananias. Di mo pukpukawan. Kat num apukaw mo dayto
Mapukaw mong tumatan, ti pamatag ko ken ka. Anya ti kaya ta sa wanda ito eh. Apay ang nagkuyog kayo kini Ananias, ha? Dinanon na kaya pagtrabaho ha, manang badet. Kat inawis na ka nagpasyar. Intulod na ka nagawid. Anya? Oh, Ananias, dumanon ka pa lang ha. Uray saanan. Uray ta na itulog kamot tayo. Amangan no kayat mo pa'y kaginana. Agpalamayas ka pa lang. Agtimpla ak iti juice. Uminom ka pa'y. Inton maminsana eh. Saan mo napilitan, no? Saan na kaya, Trudesa? O sige, saan akong nagbayag? Agananad ka ha. Sige, manang badet. Sumarikak mata na iti kwarto. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I hope. Anyati ko na mananyas. Kaslajak mamati ngay naklon ni Rodessa ti panagayat mo. Kaano pa yan nagsawa kiti saan nga pudno kada kayo tatang? Unang Apay. pampanunutag lang nun yan to, ti pagtungpalan ti ayan-ayat yung anak ko. Nakaturpusak mo ti kurso? Nagtatrabaho ha? Kan may isa, itay lang naklon na ti panagayat ko kinukuha. No, may papaniti kasara. Adayo pa yan ta. Nga masana kasta, ti kayat ko asawan. Amok mat kat di ngagbalin ta problema mini batit akabsat na tatang. Isuday ta, ti problema ngay magbagak. Saan tayo pala panunutan day ta tatang? Diyak kaya tamatong day ti kinaragsak ko iti panangaklonan ni Rodessa iti ayat ko. Nadlaw ka nakasilaw ka pa lang iti kwartom. Sana nakatrangka, isa simul kaklatan. Ada ka din napatangay bagam kanyak manang. Kasla kaya't nakaliklikan Kalpasan ang nakatalikod ni Ananias. Nagdadaras ka mo na simrek iti kwartom. Manang, Amom siguro pagdamagan ka, no apay nagkuyog kayo kini Ananias niya. Agpudo ka man kanyak. manang badet. Awan mo tidakas na no kumuyog akken kwa na. Ngamin inawis na kang pasyar. Ang mga no panunutin na, nga danamnaman na nga ayatem. Wano, agayan ayat kayon? Kasalungatan. Laglagi pang protesa ha? Ni Harold tirumbang apaki ayan ayat ham. Laglagi pang dayta. Girl, I need you. I need your love. Kasanong nagpaiso na maaman ni manang maabadit nga gayan ayatan. Kat saan mat apaboriti relasyon ta? Ananias, Apa yang nagsinay ka? basta laglagi kong kumakanayon. Ay ayatan ka. Ket ipatag mo kumaday tapa na kayat ko ken ka. Ikari, Saan mo kumapukpukawan ti singsing? Taday tatitanda ti panagayat ko ken ka. ipatig ko dito eh. Kasi ti panagayat ko kin ka. Saan mo pa yasin ang batang ti saludsud ko? Nakasagana ka kadi amang sukir iti pagayatan ti kapsat mo. Gapoy, ti ayan-ayat ta. No saan mo kabagla na mapukaw day ta singsing? Ad-adapay at sak kabailan ang mapukaw kay tibiyag ko. Agyaman na. Sana kabailan ni manang badet nga ipaay ti pagragsakak. At akin ka ti ragsak ko, Ananias. Maragsa ka na karagdan ang nagkukin ka. Ikari.
Agbalinak ang natibker ang mga roper iti ayan-ayat ta. Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita pinangarap. Naggapo ako iti pagtrabaho ni Rodessa, manang badet. Awisa ko mga agpasya. Saan ko anadanon? Anya? Saan mo kati adinamag ka dagiti ka office ni naan na no sa dino tinapanan na? Saan ako na nagsaludsod pa eh. Impagarup ko no nagawi din. Awan pa'y man. Ha? Napanan na nga ta. Amang ano kadwa na matagiti daduma ka opisinaan na. Kat napanda pa'y nagpasyar. Ano, napanda nga tayo iti mall. Urayam na angan. Amangan mabayag da pa eh. Sana bali. Inton maminsan laangan. Ibagam tulangan ng imayak. Katday tati paglitlitayam, Harold. Talagang sakit di nga agayat ka kin ni Rodessa. Panggap ko pa ilang tiagaram kinkwana. Saan ka mapapalaw? Napintas ni Rodessa. Nasingpet kan nasirip. Awan ti rason na saan na ka amaaya. Ngumnood ang kayan-ayat na. Awan ti mabalin ko, mama. Ipalubos mo amaunanda ka. Laglagi pam. Anak nakatisigod a mayor. Dakkel ti utang da anay bag-anakam dagiti nga agkapsat iti pamilya tayo. Kayat ko, no ayatan nak ni Rodessa. Awan iti kondisyon. Ayatan nak. Gaputan na pudno ti panagayat ko kinkwana. Lalahingam nga rada, iho. Uwan, mama. Ipasnag kon ti agaram ko ni Rodessa. Eto na ang araw natin. Apay nga itakalang, Rodessa. Among ka di nga may ni Harold iti opisina yo tapno awisin na ka kumangagpasyar. Manang badet. Ti amo na madano na ka dito'y balay. Ngamawan ka. Napanam. Kuha manang. Apay di ka makasungbat. Agpudno ka man kanyak, Rodessa. Di mo ibaga akadwam manan ni Ananias. Kasanungatan. Ano ti baga ka ni manang? Tagsamatan makaulpot kan ko na. Oh. Agpudno ka man langon kanyak, Rodessa. Ay, kuha manang. Dagiti kagayam ko aka opisina at tikadwa ka nagpasyar. Jakmat nga min amo apasyaran nak ni Harold. Eto na ang araw natin. Kalpasan na nagapo ka dyan munisipyo, nagdiretso ak ti balayo, Mrs. Robio. Amangan ko nak no, napatag ti bagayo kanyak. Agyaman na ta pinatgam tikid daw ko ayay mo dito balay. Saan kayo ang mapagkadkadan? Dakal ti utang mi ngagkabsat kada kayo iti day ti Mayor Rubio. Nadanon mo't nga ta ni Harold ti kapsat mo iti opisina da. Kat napatganti kalikagom na aba ipasyar na ni Rodessa. Wen kat nga ta? Day ta tinagpayabagkan ka. Mariknak tinapalalo a panagayat ni Harold kin ni Rodessa. Anya? Nasingpat ni Harold. Agpadadakin ni Rodessa. Agbagay dalakit ti. Anya nakit din aragsak ko. No, adda pa kay karyan ti kapsat ko iti anak yo, Mrs. Rubio. Amoy mat. No kasano ti kinakurapay mi. Napalaro ang ragsak ko. Tanay kanak man ang itigundawa e mapasyar ka. Agyaman ak launay. Mababay na kada kayo, Manang Harold. Saan kang agbahin kanyak? Kayat ko ana asidag tirik nam kanyak. Anya? Saan aday ito iti umno a lugar? Apang ipudnuakin ka.
Ngamsapay ko mata maawatan nak. No ipudnok ti panagayat ko kin ka. Ha? Rodessa. Ikarik, ano ayatan nak? Saan kantong agbabawi? Gaputan na pudno ti panagayat ko kin ka. Girl, I need you. I need your love. Nakaragragsak kamot adimtang. Wanya, naipasyar mo ka din ni Rodessa. Saan ko lang ang ipasyar, mama? Naipudnok pa yung ti panagayat ko kin kuana. Apay nga katawa kayo, mama? Ay, maragsakan naklaang iho. Amo, magunod mo ti panagayat ni Rodessa. Di talaang, naadakayan ayat na. Mawanan kan samat ka na tago si tinamnama. Sigun ken ni bate. Awan ka no ba'y tikayan ayat na. Agar-agar matapela niya nanyas kin kuana. Maag ni Rodessa. No pa ayon na ka. Kat sa bali ti pakiayan ayatan na. Natalag kayo launay. Amabali na kayat nakmat ni Rodessa. Siyempre, saan ka lang abaknang? Nasingpat kan gwapo ka. Nasirip ka pa, iho. Nasingpat day di papa. Saan na kayat? Apag panakkel tayo, ti kinabaknang tayo. Dakkel tinaitulong tayo di papang mo kadagijeng agkapsat. Mama, imbagak idin kada kayo. Kayat ko, ano ayatan nak ni Rodessa? Gaputa nagtaod iti puso na, ti panagayat na kanyak. Awan iti kondisyon, saan ang mapilpilitan laeng. Eto ka na naman muli, kumakatok sa aking puso. Pag-ibig na kay kulit, ang puso tila di ka. Madlo ko nga alo si Isen ka manipod pa'y dimteng ka, Rodessa. Anya, kumusta ti panang ipasyar ni Harold ken ka? Nasayat mo at manang badet. Mm-hmm. Ibagak natakin ko na ti panagpudno ni Harold kanya. Anya, impudno na ka di ti panagayat na ken ka? Ay, kwa manang. Amok, dakkel ti panagayat na ken ka. Saan na ka kuman nga ipasyar, noon panagayat na ken ka? Ganun kaya, nagkapwa ka di balay da Mrs. Robio. Kat da kayo ken Harold, tinagsarsaritaan mi. Manang? Pabor ni Mrs. Robio asik ka, ti makaayan-ayat ni Harold. Anya? Ba nagkapakaragsa ka launay? Nagasat ka, Rodessa. Wan, nagasat ka. Kasi ka ti pinili ni Harold nga ayatin. Makaayayo aboy boyain ti kinabunas ti panagdak lagi ti pagay tatang. Adapin muskul ti panaggipida, hindi na abunuan tamanan. Dumalaang kan pagimbagan na numay siyang agriculturist ti anak mo. Nawan lakit di ti trabaho tatang. Tulungan kayo di ti talon. Kabalak pa'y margidi. Nandulak pa'y paro. Kita ba ta? Nene. Sino takin lugan ni Tidayjay? Kasla ni Harold mat na jay. Oh, ni Harold ngagpaiso. Ang may samat. San namat akadwa ni mamana? Manya nga tatigagara na. Mabit lang tatang. Ang mga anod na napatag ng baga ni Sir Harold. Talaga na imbag kayo tiday di papang mo, Sir Harold. Sayang lang, tanatay ka po iti panakatake na. Kinapudno na tata. Kaya't ni Atty. Franco nga agtandem kami inton sumaruno nga eleksyon. Anya? Mayat! Dakil dinamnamam amang ngabak. Padamday di papang mo na yung baga tao. Awan ti ambisyon ko ti politika, tata. Ah?
Ipamaysa kailangan timang tulong kini mama. Ang mga sikaso kadagiti negosyo mi. Sige sige. Ituloy yung lang tagsasarita kinin Anyas, tada papanak. Pudluti ko na ni Tatang, Sir Harold. Dakal tinamnamam ang mga baklo kas pangarikan. Makatulong aklat ta iti sa bali awagas. Sana ka makapagbayag, Ananyas. Pimasyarak lang. Anati ko naman, Anyas. Pimasyar iti balayo ni Harold. Well, ngayon sana nagbayag. Nakisarsarita labi. At ako makayat ko nga'y bagakin ka. Saan ko masabali iti pagawatam, ha? May papanikan niya. Saan ko kumapakabasulan ti susurot ko manan ken ko, na? Anya? Diyak namin kaya tamabainan. Saan ko maharumbang? Taagayan ayatan. Numuna ta. Nagpudnumat iti panagayat na kanya. Kasano nga Rodita? Pangasim, saan ka kumangag panunot iti sa bali? Ngamin, si kamot kay ayatan. Ay ayatan ka matunay. Ngam naimbag ataon ni Harold. Kanbak nang da. Please, saan ko kumaatagi basitan ti kinataom? Diyak malikli ka na panunutan na ita. Anyalangan ti sawan na. Lumaamuan na nga gayan ayatan. Girl, I need you. I need your love. You for a long, long time. How I cherish those moments. Saan ko kumapakabasulan? No simburo takmanan ken ko, na. Anya? Diyak ngamin kaya tamabainan. Saan ko marumbang? Taagayan ayatan. Numuna ta. Nagpudnumat iti panagayat na kanya. Kasano nga Roditan? Pangasim, saan ka kumangag panunot iti sabali? Ngamin, si kamot kaya ayatan. Ay ayatan ka matunay. Ngam naimbag ataon ni Harold. Kanbak nang da. Saan mo kumatagi basitan ti kinataong? Diyak malikli ka na panunutan na ita. Anyalangan ti sawan na. Numaamuan na nga gayan ayatan. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my love knows where you belong. Naimbag ta nalagip ko adagos. Kat sinublik da ito kwintas iti kwartok. Nanginati inggatang ko iti daytoy. Saan ko pa'y akayan ayat? Ngam, napanunot kong isagutan. Ni Ananyas tirimwar iti balay dagiti agkabsat. Sinaruno ni Rodesa. Naginigam da iti Ema. Anya ti kayat asawan da itoy. At tinasayat pa'y. Darasak ti lumugan iti kotsek. Sakbay amadlaw dak. Masapul ang makapanaw akon. Anyas, ti kotse. Kasla nagkapumot dito eh. Mabit lang. Malasin ko na di ako siya. Nang samat Harold yan naglugan. Anya? Oh, Ananyas. Kunak man na nakapanaw kan. Adda ka pa'y matlagayam dita. Manang, Adda naglaw kong andar ti kotse. Iso adi nardaras ko ti rimuar. nakadayo na manang. Ah? Ananyas, apa di ka matimtimag? Sige. Ipagpagnatlangan. Barang adda masabat ko apagluganan.
Sa anak laki diyan nagbidtot, Rodessa. Dito isangot ibalay tinagapuan di kotse anang ngagwapid manaw. Ha? Ni Harold nga talantay sa dayjay. Ti amok ni Harold ti kasarsaritam. Saan mat? Tanimot gayam ananyas ti kadwamitay di tiruar. Kunagman no iti balay dapatit kan Rodessa tinagapo ang iho. Iso anarabian ka nagawid. Kasta tilangam, nakaliglitay ka. Mama, Ada ka ti problema? Mapit lang. Anya dayta akahita. Anya't linaon na dayta. kwentas mama. Isagot ko kumaday ito'y kini Rodessa. Apay, kaayat-ayat mo ka din ni Rodessa. Inaklo na ka din ti panagayat mo. Saan pa'y mama? Ngam na panunot kong isagutan ni Rodessa. Tapno maipanaknak ko ti panagayat ko kinkwana. Oh, talaga ayat ang unay-unay ni Rodessa. Nagdiretso kay Gibalayda. Kalpasan ang nagatang ko dahito kwentas. Ngam, saan akon nga nagtuloy. Kalpasan ang nakitak ida. Iti kaayan-ayat na itirwar. Adan kaayan-ayat ni Rodessa? Nakitak tinaerot apa naging niggamda iti ima. Kaya't nasawan, agayan ayat dan. Harold, apay adik kay kinangawisang kanya. Napinpinta sa pagpasyaran dito eh. Di nga men Rodessa. Aglalo no, tikayan ayat mo tikadwam. Ha? Wan gayam. Adda kayat ko nga isagot kin ka. Awatem. Ha? Anya day to eh? Lukatam. Tapno maamuam. Sige. Kwintas. Nagpintasan na kwintas. Nanginalakit diti pananggatang witi daytoy. Isagot ko kumakin ka dayta idirabi. Uray santa pa'y nga gayan ayat. Tanda dayta tinapod na panagayat ko kin ka. Napan kay Jabalay idirabi. Uwan, imayak. Ngam saan ako na nagtuloy. Kalpasan ang nakita kayo kini Ananias. Anya? Sa anak lakad diyan nagbigdot iti nakita. Kaayan ayat mo ni Ananias. Saan ka di? Ha? Saan ka kuman nga gulbod kanyak? Maawat ko, tipan nakapaay ko. Kaya't ko pailangang isagot dito ay akwentas. Harold? Ngumno dito ay akwentas, ti di pag kinaawatan. Manipod iti tapaw ti bantay dito ay resort. Ibal lang mo dito akwentas iti baba. Girl, I need you. I need your love. Nagdardarasa kon ngay may. Gaputay niya wag yan ang patagtiba gayo kanyak, Mrs. Robio. Talaga na patagtibagak kan ka ba din? May panggap ka na Harold ken ni Rodessa. Huh? Anya ti may panggap ka dakwada. Dimtag ni Harold idirabi analiday. Igam na ti kahita ti kwintas nga isagot na kumakin ni Rodessa. Anya? Nakadano na ti balayo idirabi. Saan na nagtuloy? Kung nagtubay ka ta. Saan ka nagbidot itinanggag ko nga ongor ti lugan ang nagsardang iti sango ti balay ni.
Uray saan nakanupay akayan ayat ni Rodessa. Kaya't na ngay sagutan iti kwintas ti kapsat mo. Tapno maiparik na tinalaos a panagayat na kin ni Rodessa. Idiri mo anak, saan kun anak kita ni Harold? Gaputa saan na nagtuloy daytoy. Kalpasan na nakita na ni Rodessa. Kanti kaayan ayat na itiruar ti balayo. Ha? Ingatanan niya, sti pagpakana. Sino ka no tinakita na, ma'am? Saan nga ibaga ni Harold? Pabora ka ni Rodessa ti makagasat ni Harold. Ngam, sayang, at damot gayam kaayan ayat nan ti kapsat mo. Kapampanaw lang ni Badet. Tanda ni nagdanon kayo ti balay. Nagkapuam ka ti iho. Kay tultulnog ko ni Rodessa, igibalay da, mama. Anya? Kunak mano na upay ka ti panagara mo kan kuha na iho. Kalpasan anaamuam nga addan kayan ayat na. Inawis ko nagpa-share iti resort, mama. Anya? Kas jay ti kinasinaw ti panagayat ko kini Rodessa. Naimbag tulaang apakalaglagipan na. Talaga nasingpat ka, anak ko. Agap, asino ka diti bagpagab akayan ayat ni Rodessa? Am-amuyo unay, mama. Makla at kalakit di na maamam. Asino? Ni Ananias. Anya? Ti anak ti Manalon. Oh, may sala na ko rapay tinangati kan ka. Nabit ka no pa'y anagayan ayat da, mama. Saan ko pa'y naipod mo ti panagayat ko kini Rodessa? Oh, saan ang mabalinday to, ye? Nagasat ni Ananias, mama. Umapalak. Masapul nga awatak ti panakapaay ko. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Nagpintas da ito ya kwentas. Nanginalakit di da ito eh. Makonsensya ka mang suot iti da ito ya kwentas. Amangan ngamin na masair tirik na ni Ananias na makita na. Ngam, dayawat, ti kinapudno ni Harold iti panagayat na kanyak. Raamak ti kinapakumbaba na. Uray paknang. Rodessa? Oh, Kasalita ka man? di man ang patet. Kasla makaungot matitiwag na. Apay nga ta. Rodessa? Manang patet! Sana nakatrang ka tiri daw. Sumrag kay latan. Nagapuak iti balay da Mrs. Robia. Agpudno ka man kanyak? Agayan ayat kayo ka din kini Ananias? Ha? Saan ka makapagulbod kanyak? Tanakita na kayo ni Harold. Manang, Amok, nga amom dayta. Tanagsarita kayo kini Harold. Maag ka Rodessa. Nuniki din Ananias ti ayatan. Sa anak gaya man nagbidot. Kotse ni Harold tinakita tayo di, kat naggapoy ti balayo. Wen, Ananias. Saan ka nun na nagtuloy? Gapo iti pan nakakita na iti pan nagkinibinta. Ket impapanan nga agayan ayat ta. Saan ko pa nakasarita ni Harold? Analangan ti may bagbaga na may panggap kanya. Awan mo ti problema ka ni Harold. Nasingpad. Rodessa? Saan ko maamasair ti riknam iti panangdayaw ko iti kinasingpad na. Si Kati ay ayatek. Kat naaklunan ti pan nakapaay na. Nataknang ni Harold. Baknang ngam napakumbaba. Wen, ni manang batit ti problema ta. Sana pabor iti relasyon ta. Ngamin, ni Harold ti kayat na apakiayan ayatak. Girl, I need you. I need your love.
kwintas. Nanginalaki tinito eh. Saan nga ta, aday ito'y, ti kwintas nga imbaga kanyak ni Mrs. Rubio, nga isagot ko man ni Harold kini Rodessa. Apay nga ta dito eh. Initad ka din ni Harold kini Rodessa. Apay nga da dito eh. Manang, abay nga da ka dito kwarto. Kunak na da ka itayan. Sana nakatrang ka iso simril kaklatan. Nga mawang ka magkayam. Nagkapwam. Ha? Saan ka nagulbod? Nagsarak kayo kini Ananias? Manang, maawatam ko mamat ti marikrik na. Ni Ananias ti ayatay. Maag ka. Awan sirbi ti kinasirib mo, Rodessa. Jak pa nga minasango kinasarita ni Ananias kat. Ayabam to man kit di dito balay takasaritak. Manang, anya ti pang panggapam. Saan mo nadamagan pa eh? Wan kayam, apay dito kwintas. Insagot ni Harold kanya. Oh, makitam, ti panagayat na ka. Itilaksit, ti panakaamo na nga adan ka ayan-ayat mo. Sinagutan na kapailaang iti kwintas. Talaga, tatadakalan dagiti baka tarakan ni Ananias. Nawawalat da, tada parsyak da mistiso. Binupulid ako na kuma. Unay mo ti panagsasaokon. Anya aparsyak. Nagagat ngagtartaray ko ni tidingwan ti anak ko. May samira na lang ta. Uray na trabaho na. Nay. Kada nagsardeng ako si iti batog tirwangan. Ni Mrs. Robio. Tulungan ditoy. Istong! Mrs. Rubio. Ada ka din ni Ananias. Mrs. Robio? Iso na itong dimsagi di tricycle. Ananias, mabaling ka diya makasarita ka. Dumanan tayo iti unag, Mrs. Rubio. Anya nga pati gagara na kanyak. Amom lagi titigagarak. No, nakapagsarita kayo gan ni Harold. Saan kami pa nagkita, Mrs.? Apay ka di? Diya ka mo, no ka sa dugay bagakan ka na ito ay. Nakababain man ng nagribalan nyo ni Rodessa. Kat sikat ikinayat na. Gabot na siyak tayo ayatan na. Naturit ka kagsasaw. Kasla kayat mo pa'y dagpanakal kanya. Nagubsang ka. Agap sa darumpang atutupan ka. Si papa kong babaak ngagpakawan ka na kayo. Numalit panagsad ti imbagak. Anya ka diti gagarayo kanyak. Adada may bagay ni Harold apara ken ni Rodessa. So na mabalin, si kalangan tiyag pabusoy. Anya? Dasing pati anak ko. Imalalatay tiday di mayor nga amana. Amo ka naragsakdan to ken ni Rodessa no isuda adua ti agkagkasa. Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi... Nakapanawan ni Mrs. Rubio. Siyak mo ti makisarita king kaanak ko. Nangag ko tinagsaritaan yung sa anak na nakibiyang. Tan? Naimbag laon na yung tao dahil di Mayor Rubio. Adot na tulungan na. Amok na itatatan. May san ni Rodessa ka na itinait ka ni Tigundaw yung makapagadan. Aging kay tinapagturpos na iti kolehiyo. Ken naadaan iti pagtrabahuan. Katimala ni Harold iti amana. Ilalaam kumati panagpagayam yo. Anya ti kayat siya asawa ni ti day tatatan. Masirip ka. Amok amay buksilam ti kayat ko asawan anak ko. Kayat siya kanya asawan. Gapo iti kinaimbag ni Harold kanyak.
Gaputan ako rapayak. Agpabusoyak. Kat isakripisyo ti panagayat ko kanya Rodessa. I love you to the moon and back, and I will keep you. Nakadanon tanti ti balayo. Ngam, aglamlamis lang tidakulak mo. Ananias, Nasaysayat mo sangot ni manang mo. Rodessa, Ananias, anya tararamidan nyo di Tirwar. Sungar kayo, tagsasarita tayo. Kaya't da ka nakasarita manang badet. Saan ako nagpalpalikaw pa'y Ananias? Idi pa'y laeng. Saan kon nga anamungan ti panagdatdaton mo iti kapsat ko. Gaputa kayat ko ani Harold ti makaayan-ayat ni Rodessa. Girl, I need you. I need your love. I've loved you for a long, long time. Nakadanon tanti ti balayo. Ngam, aglamlamis lagi ti dakulak mo. Ananias, Nasaysayat mo sangot ni manang mo. Ananias, Rodessa, Manang, anya tararamidan nyo di Tirwar. Sumrag kayo, tagsasarita tayo. Kaya't na ka nakasarita manang badet. Saan ako nagpalpalikaw pa'y Ananias? Ta idi pa'y laeng. Saan kon nga anamungan ti panagdatdaton mo iti kapsat ko. Gaputa kayat ko ani Harold ti makagasat ni Rodessa. Namnamag amangag kulay takada kayo. Hindi pala, nadlaw ko. Nasaan kay apabori ti panagaram ko kani Rodessa. Naimbag tamom dayta. Nanumuak unay, no may dinigak kani Aaron. ngam, sikat ay ayat ka Ananias. Rodessa, mapan kay ti kwarto mo. Kayat ko adwa kami lang kan Ananias ti agsarita. Ngam, Manang, Sige, Rodessa, itong paalam ni manang mo. Nasaysayat nga agpaiso. No dua kami lang agsarita. Nalapit ta saan nakamaawatan no apay ani Harold ti kayat ko apara kini Rodessa, Ananias. Saan nagaputa may saak nga ambisyosa. No di kat kita akti pagimbagan ti kapsat ko. Amok day tama nang. Pudno anak ko rapayat. Ngam adamat na turpos ko nga adal. Ka nagtabtrabaho ah. Saan laaday ta, Ananias? Ado ti pakaarusak ta ni Harold. No kinasimpet ti sapsapulan ni Rodessa. Kasta akmat. Kan amok mat at talaga anay baga tao ni Harold. Nasaya at tamom dayta. Ngem saan lang adayta. Gapot tadakkel ti utang mi anay bag anakam iti pamilya da Harold. Dayta ti may saga po na. Tano saan agapo iti day di Mayor Rubio. Jack lamon. Nanya kumama tinagtungtong palang ti biyag mi. Manang badet. Sapay ko matamaawatam dayta Ananias. Nupudno ngay ayatam ti kapsat ko. Nakasagana ka amang isakripisyo iti bukod mo arik na. Para lang iti pagimbagan na. Mama, saan arumbang tinaramid yo? Saan kumaada kayo kini manang badit? Ti agtulag. Harold, Saan aktumatlangan na ragsak? No saan asyak tay ayatan ni Rodessa? awan tiga po na asaan na ka maayat ni Rodessa. Awan ti mabalin tayo. No ni Ananias tay ayatan na. Talaga na ipagkatao, iho. Imala ka iti day di papang mo. Saan ko kayat nga aramatan ti kinabak ng tayo, mama? Tapno lang magunod ko ti kayat ko. Sikapay kitintag sakripisyo. Imbilang ko agayam ni Ananias, mama. Saan akin naman naging bubukod? Timang dadaal iti ginasingad mi. agpagpakaang si Atken ka Manang Badet. Maawatan da kuma. Saan mo kumamot alapdan ti pagragsaka? Rodessa, saan ka kumangagbali na maag?
Ni Harold ti parakan ka. Kit-kitak ti pagimbagam. Ngam ni Ananyas ti ayatek manang. Awan ti gapo na adi mo masursuro nga ayaten ni Harold. Adu ti pangatiwan na ni Ananias. Manang, Oh, anyat pagsangitam. Nagasat ka ta si kati ayaten ni Harold. Naglagi pang. Adu ti utang ta na yung pag-anak kami ti pamilyada. Saan ta ama ka may bayad? di na kumamat konsensyahan, manang. Bigbigag ti utang ko ana imbaga nakam kada Harold. Ngamsan ko maaday ta ti makalapad kanyak iti panagragsak ko. Kat pakaragsakan mo ti bagpagak. Denggan na kumarodesa ating ko ha. Tingitingam ana yung bagtariknam. Agpanunot ka. Saan kantong agbabawi? No ibawing mo ti panagayat mo kani Harold. Girl, I need you. I need your love. Si Ririn kay palagaya mamasang pataktatang. Inuturay na kadi. Madlaw ko analiday ka. Sa anak lakit ni ngagbindon. Naggapo ka iti balay da Rodesa. Kinasarita nagtikapsat na may papanikayan ayat may kani Rodesa tatang. San ka di pa'y lang nga makaanay ti panakisarita ni Mrs. Robio kin ka. Laglagi pa mabakital-talon ta kadakwada. Sana kaskarina nga isakripisyo klatan ti panagayat ko kani Rodesa tatang. Kasanon ni Harold. Kasanon no kasarita na kamot. Tang, Oh, san ka amabayin kinkwana? Ipagpagapumla kuman iti kinasayad na. No bayad na kinasabrak ti ugalin Mrs. Robio mo minsan. Anda mariribo ka na kadagitang ibagbagayo kanya tatang. Ay, sige. Mapan ka maturugan, tabno makay na naka. You are the star in my life. Don't fade. Don't fade. Ananyas, amok nga may nakakinasarita ni mama. Saan mo pang panunutan? No anyaman dagit imbaga na rin ka. Harold, Pudno ngay ayatak ni Rodesa. Maawat ko asikati ay ayatan na. Wen, maawat ko ti panakapaay ko. Kablawan ka. agyaman na. Saan aday ta ti mangdadaol iti panagpagayam ta? Saan mo pakadanagan ni mama? Tinubngar ko tinagsaritaan da kini manang badit. Mabahay na kunay kan ka Harold. Naimbag ka at tao. Sa anak tumatlangan na ragsak, na mapilpilitan ni Rodesa, ang makiayan ayat kanyak. Nakita kayo idi, ana erot ti panagpinutpatyo iti ima. Nailasin ko ini ti Kotsem. Jak impagarop ang nakita na kami gayam. Ita lang may bagamlay ta kanya, Harold. Gapo iti na imatangak. Ingkaddan ko ngagpabus uyak langan. Kablaawan ka manin. Nabang ara nakiti dahi tang imbagam. Naimbag ka agayam. Oh, apay ngagluluwa ka. Saan ka kadi amaragsakan iti dati apa nagkita ta? Naragsaka ka na niyas. Nga malitayanak. Gabukan ni manang batet. Kaya't nakapilitan na lipatan kalangan. Tapno na waya ni Harold nga karam kanya. Saan ka nagladingit? At na pintas ng ipadamag ko ka. Nagsarita kami kanya Harold. Anya? Maragsakan kalakit di iti dahi ti ama-amwam. Inkari na kanyak asaan nan asingaan pa'y ti ayan ayat ta. Kasta ka di. Naimbag a tao ni Harold.
Saan na akayat ang madadahal ti panagayam mi? Gapo lang iti panagribal mi iti puson. Agyaman na. Makasangit ang kiti dayta anamwak. Ananyas. Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling. Anya ti kunam Harold. Apay nga inarabit mo dayta. Sana rumbang asika tirimok ba? Mama, saan aga po tabak nang tayo? Nangatula yan ti panagkita tayo iti biyag tayo. Saan akayat day di papadayta? Anya? Saan ko akayat at agikwaan ti saan ana ikari apara kanyak? Saan ak tumatlangan na ragsak? Napilitak nga ayatan nak ni Rodessa. Nasingpet ka, iho. Ang mga dukat katawan na tanyanan niyas. Tayong kapay kat nagpakawan kan ko na. Saan ko man aday tatipan panunutan niyo pa'y mama? No saan man ani Rodessa tinaikari apara kanyak? Makasara kakto iti sa bali. Naglaing kan Rodessa? Ita kala asumangpet? Napnapanan nyo kadimanan kan Ananyas. Ha? Manang, anya ka dito pang panunutan? Rodessa! Talaga ka dyan natangkan ti olong? Saan na kon nga ikan ka no? Agpagpakasyak kan ka, Manang. Aklonam ko man ani Ananyas tay ayatag. Noon niya launa yung tinakitam iti dadya a tao. Isartang mo ko man nga idul-dul-dul ni Harold kanyak. Nakapagsarita dan kan ni Ananyas. Anya? Sakbayan nagsarita da. Nakasarita ni Harold ti inana. Oh, sana po na rita. Girl, I need you. I need your love. Oh, day bagagaya man ni Rodessa day takan ka. Wan, pudno. Day bagunay ni Harold. Kasana kayat nga diltil ti baginakin ni Rodessa. Idinto tamo na ani Harold ti ay ayatan da. Mabain ako na kayo, Mrs. Rubio. Badet, nautob ko asan arumbang dagiting pagpagak kini Ananyas. Anya? Kaya't ko nasaya at kami iti imatang dagiti tao. Saan ko pa yan na ibagaday tuikan ka? Alalukuyak ni Harold at umaraya a mayor iti sumarunong nga eleksyon. Maragsakan nakparay ti dayta. Amok, dakkel tinamnaman ni Harold ang mga bak. Gapoy ti day di asawa yo. Sayang nga Rod. Nagmayat kumano isudakin ni Rodessa ti agkakasat. Bayan nyo, alukoy iklat na ti kapsat ko. Anya? Kababayan na ko ma. Gaputa kasla idaldal ko ti kapsat ko iti anak yo. Mawatan ka? Naimbag ni Harold. Iso babalawag no apay asaan na nga irupir ti panagayat na kin ni Rodessa. Saan na mapalinda ito'y? Masapal makapanunutak iti pamuspusan tapno agsina darote sa kanananyas. Apay kit din at Jack aramitan. Naimbag ta nalagip ko tayo. Itayak lang ano sana makagura ni Ananyas. Kat isunton a mismo ti mangisina iti kapsat ko. Lading itaklangan da itong aramidak. Mabali nakakuradak to. Ngam pagimbakan matlang da ito'y ni Rodessa. Kunak na datalaan. Madanong tamot gayam ni Harold iti dayto ya restaurant. Sapay ko ma. Tasaan na ka makasinga kada kayo kini Ananyas Rodessa. Siya ka mismo. Tinangkid daw iti daytoy apa nagsasango tayo. Anya,
At ay baga ni Harold kadata, Rodessa. Manipod idi na amo nga agayan ayat kayon. Ingkadang ko alipatan kan, Rodessa. Ngam, kayat ko ti makipagayam kada kayo. Agyaman ako, Nay, Harold. Agyaman na, Harold. Excuse me. Sumbatak labi iti awag ni Mama. Hello? Kaawawag ni Atty. Frank. Kaya't nakakano ba kasarita? Kaslaan mo kunti ibagana. Nagsarita tayo idin. Patgam kumalangan tikit daw na makisarita kan ka, iho. Hapay, sa dino ka diti ayan? At daap dito restaurant, Mama. Kaduak daan na nyas kan Rodessa. Ha? Urayan daklang ang makasangpat dita balay, Mama. Isunton ti pa nagsarita tayo. Isu madlagaya masan ka nakita iti kwarto mitay. Imuna kagaya man dito italon anak ko. Parbangon pa lang itay makapuutak, tatang. Naridam ka talagang agriring. Sana kami na nakaturog pa eh. Itay manggapon nga aglamag. Imaya ko ni titalon. Hindi pa ilarabi anadlaw ko anaragsak ka. Talaga naragsakak, tatang. Ngamin, nagsasango kami kada Harold kan Rodessa iti restaurant. Kat impanam naman na asaan nan asingaan ti kaayan ayat ko. Diya ka mo narumba nga maragsakan ak. San tayo nga mo no anya ti sumaruno ang mapasama ka anak ko. Nadlaw ko anapod no ni Harold kadagiti imbagana, tatang. Saan lang nga nagbayag ti panakisarita na kada kami, tay nawagan ni Mamana. Kaya't sa ngamin ni Mamana nga agtaray a mayor inton eleksyon. Ito na ang araw natin, ang araw na di Panagkunak, saan na ka nga inggan ni Atty. Franco nga alukuyan? Tapno manugot ka lang ang kandidato a mayor. Nagsarita tayo idin, Mama. Awan ti isam ko iti politika. Kaya't ko asurutam titugot day di papam. Makapagserbi aklat ka no kayat ko. Iho, panunuta man ay impag. When kayam, talaga ka di ngayon suko mo, di panagayat mo kin ni Rodessa? Sakbay masaktanak, Mama. Ang mga noon niya pa iti mapanunot kong aramidan. Manglipat aklaangan. Kunak no nagkuyog kayo manan kini Rodessa. Saan pa kami na nakasangpat? Naladawak kami na dimalon iti opisina da. Ang mga no sinuko ni Harold. Manang padet. Apay akas ti panang kitam kanyak. Saan ko kidya sigurado? Mabit lang Adala kiti kwarto na. Ipakitakan ka. Girl, I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be. Kunak na nagkuyog kayo kini Rodessa, Ananias. Saan pa kami nasimmangpat? Naladawak kami na dimalon iti opisina da. Ang mga no sinuko ni Harold. Manang padet. Apay akas sa tipan ng kitam kanyak. Sa bagay, saan kumata sigurado? Mabit lang Adalang alaki ti kwarto ni Rodessa. Tay pakitakan ka. Nagturong iti kwarto ni Rodessa. At niya ito na ichay. Maburbur siya, anak. Kaya, napanan nga ta ni Rodessa. Pudno nga taas sinukon ni Harold. E dito tanalpasan na nagsasarita kami. Dito Kwintas. Apay na ito kwintas manang badet. Napinta sa kwintas niya. Amon, nangina tinggatang ni Harold iti dito kwintas. Insagot na kani Rodessa.
Anya? Amangan no pagaro pa mga gulol budak, nga gar-aramid ak iti rason, tapno isinam. Tilang kayat ko panunutan Ananias. Apay nga inawat ti kapsat ko dahito a kwintas a regalo ni Harold. Idin to tagayan ayat kayon. Awan nga ta ti panagayat na ka ni Harold. Oh, saan ka makasao? Saan ka ti apod no ti kinunak? Kagap-gapo lang ni Ananias dito'y balay, manang badet. Ha? Apay nga dakin ka ti kwintas. Impakitak kini Ananias. Anya? Imbagak kan ko na nga insagot ni Harold daytoy kan ka. Apay nga imbagam day ta ka ni Ananias, manang. Apay akas lamabutan ka. Siguro, pudno ti imbagak kini Ananias sanya. Nga, anya manang. Kastoy, agayan ayat kayon kani Ananias. Ngam apay nga inawat mo pailaan dayto a kwintas. Saan nga ta nga addamat panagayat mo kani Harold? Manang. Oh. Pagduado ang kaditarik na, Rodessa? Sana po na day ta, manang. Kapsat ka. Nga maapay akas to di araramidam kanya, manang. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever. Hindi pa ilang oblagan ka. Itanya tinaduktalam. Tatan, jak kayat akad nga ni Rodessa. Aging iti jak makasarita. Kayan ayat nakangam apay nga inawat na tisagot ni Harold kinkwana. Tatan, Apay nga inlimod nakin ka. pangasing. Saan nyo ko mga adari ribukan ti panunod ko? Agpanunod ka kumahaan na imbag, anak ko. Ulitak, may baga ka na kayo. Masapo lang makasarita ka mismo ni Rodessa. Ay ayatek unay. Agtaloy kakken ko na. Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling Ananias, makawanan ka ko. At sangit ka ngay marakop kanyak. Apay nga pakawan ka kanyak. May ipanggap iti kwintas ngayon pakita ni Manang ken ka. Naklaatak nga ro di tinamak kin ko na. Isungarot nga pagpakawanan ken ka. Sorry no yung limit ko. Saan ko maaday tati pagduwa-duwa ang kanyak? Nadapay kayat mong ilawlawag kanyak. Dumngag ka. Imbabawi ni Harold nga itid kanyak ti kwintas. Kalpasan na nakita na, kinamuan na nga gayan ayat ta. Intid na matlaang kanyak. Kastanda ka no, ti panagayat na kanyak. Anya, Saan ko maaday ta ti pagduwa-duwaam, Ananias? ay ayatin ka unay, Rodessa. Ay ayatin ka, Ananias. Kat day to ya sing-sing. Ti tanda tinapudno a panagayat ko kat... Ananias, abayat siyak matan makita ti sing-sing iti ramay mo. Ha? Kung nagpaso, itala amadlaw ko. Saan gaya man na kayo sa itiramay ko? Nalipatak siguro. Anya, ibagakan ka idi. Ipatag mo ti sing-sing. Asagot ko ken ka. Kastanda ti panagayat ko ken ka. Tanong mapukaw mo. Kasla na pukaw mo matan ti panagayat ko. Girl, I need you. I need your love. Uray saan ka pinaayapan? Imbay kalata dito balay. Ada ka din napatag nga ibagam kanyak, pati. Adda, Mrs. Rubio. May panggap dito iti kwintas. Oh. Apay na ita kwintas. Babit lang.
Kasla malasin ko dayta. Saan kayo anak bidot iti pampananutin nyo? Dahito akwintas kat insagot ni Harold kani Rodessa. Nakigtot ni Ananias idin pakitakan ko na dayto eh. Gaputa saan nakabalang nga isagutan ni Rodessa iti kasta ti kangina a kwintas. Saan na nga dayta, Mrs. Robeo? Masigurado ak apampananutin ita ni Ananias. No awan ti patag ni Harold iti puso ni Rodessa. Apay nga inawat na dayto a kwintas? Gaputa nangina dayta a kwintas. Amang ano dayto iti saan da pag kinaawatan? Amang itunda iti panagsinadamatlaan. Huwin nga akpaiso. Kaya't nasawan. At dapay lang namnama, amabalin nga ibawing tumot lang ni Rodessa ti matang nakin ni Harold. Huwag nagpreso. Tsak nadnadlaw nga awan itiramay ko ti singsingin sagot ni Rodessa kanya. Iso pa yung tinakadlaw. Ayan nga tanda dya singsing. Tsak matamon nun sa dino tinangitis diswag. Ang adalaang dito na dyan. Sana mabali na mapukaw. Nakalukat diri daw di kwarto miswa si mereka kelantan. Kaslanda sa pulang. Ti singsing tatang. Kanya singsing. Nini. Mabit man lang. Jakput makitan di taramay mo. Ni Rodessa tinakadlaw nga awan itiramay ko na dya singsing. Apay gabi na pinukaw mo. Saan ko pinukaw? Jak lang amin amo no sa dino tinangitis diswag. Amang ano, jak napupuutan na naragrag. Imposible mo dahil ang ibagbagam. Napuka mo dahil ta. Idinto nga. Ay naapo ay yan napatagday diyay tayo sagot ken ka ni Rodessa. Iso napatpatag siguron. Di kwintas ngin sagot ni Harold. Anya ti kayo siya asawan? Amangan no isukat na ka. Kapulangit ti dayta. Biro kam ti singsing. Amangan no dayta ti sanyo apag kinaawatan. Ure asino mat. Pukawam tinsagod na king ka. O hanya ita. Di kas lasikan tinang pukaw iti panagayat na king ka. Dayta tinagsaritaan mi kinibatet, Harold. Saan gayam nga mo ni Ananias sa sinagutam iti kwintas ni Rodessa? Anya lakit gani manang badet. Saan na kuman nga imbaga dayta kini Ananias? Saan mo nababalawin pa ni Badet? Mama, kalpasan ana amwak nga agayan ayat dan. Nagbalinlaangan agagangay asagot ko kini Rodessa dayjay akwentas. Apay nga inawat na dayjay kwintas. Ang mga no dapat nalimad arik nanakan ka, iho. Saan kayo kung mga agpanunot iti sa bali, Mama? Ito na ang araw natin. Ano dito yan? Amangan na napukaw matan ni Ananias ti singsing. Anyat na pasama ka. Inyunay-unay kung idikan ko na. Rodessa, apay, kasla adda pa kariribukam. Manang Badet. Amo, nagkita kayo manan kini Ananias. Maawatan na kumamanang. Amok, kagura yun ni Ananias. Kat, tayo tatiga po na, nga itiruar ti pagkitkitaan yun. Anya mati nagsarsaritaan nyo. Nagsaritaan nyo ka diti maipanggap iti kwintas, ngayon sagod kan ka ni Harold. Nagpakawan akon ka ni Ananias. Apay ko mga agpakawan ka kan kwa na. Iti anya aga po. Gapo ka di? Taadamat pasat ni Harold, tita puso? Manang pang-aasim. Saan mo kumamat na nariribukan ti panunod ko? Ay ayatek unay ni Ananias. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever. Ananias, naamwa kon ti maipanggap iti panang pakita king kanimanang Badet. Iti kwintas nga sagot ko idi kini Rodessa. Harold?
Isu nga ingkaddan ko, akasarita ka. Dua talaang. Ha? Imbabawik nga insagot kini Rodisa dayjay akwentas. Kalpasan nakakita ak iti pamanaknak nga agayan ayat kayon kini Rodisa. Napanunot ko nga itad matlakin ko na dayjay akwentas. Tapno ada pagalaglagipan na. Nga itid na minsan apasat tibiyag na. Kit nagayatak itinapudnukin ko na. Akwek. Naklata kiti makitak na di akwintas. Kaya naamwa ka nagapukin ka. Dagos asimiplot iti panunot ko no niya ti panggap ni Manang Badet. Anya dayjay. Kayat nangagsina kami. Tasikat ti kayat na apare ti kabsat na. Saan ko akayat nga idaldal ti bagik kini Rodesa? Jak kayat amapilpilitan laeng. Amang ipadag kanyak. Baknang ka. Ngam nasingpet ka, Harold. Nawaya ko maama-aramid mo amin na kayat mo. Tapno matagi ko ti panagayat ni Rodesa. Saan ko akayat nga aramidan data? Inayat ko ni Rodesa. Ngam saan ko akayat? Asyak ti makagapo. Amarakrak ti ayan-ayat yo. Girl, I need you. I need your Anya ka diti mapaspasamak kan ka, Harold. Apa nagbalin ka matan amaag. Saan kayo kumamat nga agsaw iti kasta, mama? Makaanay ko man daya kwintas amang datahal iti ayan-ayat daanan yas kan Rodesa. Saan ko akayat agundawayan? Malagip ko pa ilang dito imbaga kanyak ni Papa. Oh, Ado ti pagwadan, ana ibati day di papaking ka. bagay mo kumatalag ka tiyak mayor. Iso ano umay manan ni Ator ni Franco. Umanugot ka kuman, iho. Napanmanan dita ti saritaan tayo, mama. Pudno timbagayo itay. Adda amin kanyak ti gundaway. Ngimjak kayat nga addan tulaang amasaktanak. Awan gapuna, adi na ka masursuro nga ayatan ni Rodesa. Inulit yumanan nga ibaga dayta. Kasanon, no saan nak amasorsuro nga ayatan ni Rodesa. Amangan no agpungtutak. Kat saan tumat lang ang naragsak ti panagdin namin nga agasawa. Nagsarita kayo gayaman kan Harold. Talaga na imbag. Imala iti amana. Tatang, Namapay ang naliday ka pailaan. amok pa sa anak lata anawaya amang pasyar ka ni Rodesa iti balayda. Ngam, dapay dakdak ka na problema, tatang. Ti Singsing. Saan mo nabirukan? Saan pa nga, Rod? Ang mga nunapukaw matan. Sa anak ngagpakita ka ni Rodesa. Aging kay tijak makita na dya Singsing. No saan mo ang mabirukan? Di pa'y katpulusan, adi kayang kita. Pagtungpalan na dayta, agsina kayo. Kat mapan ken ni Harold, kat isuti makagasat na. Masapo lang mabirukak di Singsing, tatang. Wan, kinasarita di Harold dayjay nga ananyas. Idinto na pintas kumanday takod taway na. Talaga na singpiti anak yo, Mrs. Rubio. Bagay na launay tag mayor. Iso nga roti bagbagakan ko ana. Ngam oray pa Saan ko nagta maawat ni anan niya sa paray ti kapsat ko? Iso nga ituloy ko. Ngay pamuspusan ti panagsinada. No agsinada, mabalin amariing tinamdaman ni Harold. Kat ituloy ng tumatla ti agaram ken ni Rodesa. Ito na ang araw natin,
Human, Rodessa. Kanain mo tinamasapa ka sumangsangpat. Saan kayo ka din nagkita ka ni Ananias? Nabayagan na saan kami ang nagkita, Manang. May nagpaiso. Apay mata na saan parang ni Ananias. Aguray ka. Adan sakit di saan niyo ang kinaawatan? Agasem? May bturan na di nakamakita? Amo namot ngami na saan anawaya amang pasyar kanyak, Manang. Uray no sa anak apabor iti ayan ayat yo. Ibturan na latta kumati pa ng pagpabain ko kankwana. Takasta, tinapudno nga agayat. Ananias, kunak na maibturam adinak makita. Namanon nga aldaw, saan ka nagparparang kanyak? Pakawanan na ko, ma. Anya ti kayo sa wanday ta pa nagpakawan mo. Jak pa nabiro kan ti Singsing. Anya? Napukaw mo ti Singsing. Girl, I need you. I need your love. The memories shared together kept that love alive. Kunaklakit din na maibturam adinak makita. Namanon nga aldaw, di ka nagparparang kanyak. Pakawanan na ko, ma. Anya di kayo sa wanti pa nagpakawan mo. Jak pa nabiro kan ti Singsing. Napukaw mo ti Singsing. Apaya di mo inananadan, Ananias. Ipagakin kay di. Nga ipatag mo. Akas iti pa nang salimut-mut mo, iti pa nagayat ko kan ka. Umdas ka di apa ka basulak laitakin ka. Ulit at kagpakawan ken ka. No talaga napatagak ko, ma. Saan mo apin ukaw ti Singsing yung sagot ko kan ka? Rodessa, Agasam, gapoy tinalao sa panagayat ko kan ka. Siyak pa yan, tinangisagot kan ka iti Singsing. dahil ka di timang dadael iti ayan-ayat ta. Nasakit tinagam ko. Tamaibturam gayam. Adinak makita iti manungal daw. Iso na saysayaat. Na itultuloy tanti saan ta pa nagkita. Anya, Wen, liklikan ta kumapay lang tiyak kita, Ananias. Kaya't ko, adalan ta, tipudno akaririk nata iti tunggal maysa. rumbang ka di akas ti pagtungpalan ta. Masapo ka ding aramidan ta na ito eh. Apay, pagduado am kalin ti panagayat ko ken ka. Sige, panawat ka. Inton makaamiris ta ngagpadpada. Nang nangrunakin ka. Isulaang manan ti panagkita ta. Nasakit tinagam ko. Agasam, di na inanadan. Ti Singsingin sakot ko kan ko na. Di na lang mo no kasano ti kinapataganyak da dyan Singsing. Agas iti panagayat ko kan ko na. Rodessa? Rodessa? Apay manang, anya ka di tinapatag nga ibagam kanyak. Sana nakatarang ka tiri daw. Rodessa? Ang mga kong sangsangit ka. Sana magsangsangit manang. Napulingan na lang. Anya? Hindi ka nagulbod kanyak. Nabata tinangag ko, agsangsangit ka. Apay, ada ka ti saan yung nagkinaawatan ka ni Ananias? Awan manang. Nagulbod ka pala. Amok, nagkita kayo ka ni Ananias. Manang mapalit ka di. Panawan nagpailangan dito kwarto. Kaya't ko tiyag may sa. Si kantumat nga mahin.
No apay at di mo inanadan da di asing-sing ngayon sagot na kin ka. Dahil talang arudan ti poon ti sanyo anak kinawatan. Nasakit tinakam ni Rodessa iti panakapukaw ko iti singsing tatan. Saan kami kanopay lang akikita? Anya, Adalan mi kanopay ti pudno akaririk na titunggal maysa. mabitlang. Kaslasan nga umanay dahi ta rason apag sinaan niyo. Tatan, Amang ano, pagduwa-duwan mo ka ni Rodri sa ti panagayat na kin ka. Amang ano na aloko yung ti kapsat na alipatan na kalangan kat ibawing na ti imatang na kin ni Harold. saan tatan? Saan nakasta ti kinarukop ti panagayap ni Rodessa sa kanyag? I love you to the moon and back, and I will keep you. Uray amo idin ni Harold nga agayan ayat kamin kanyanan niyas. Insagot na lata kanyak daytoy akwintas. Saan ko pinugpukaw daytoy akwintas? Indulin ko. Idintuan ni Ananias. Pinukaw natin sagot ko kan kuha na asing-sing. Di na inikan patag di panagayat ko kan kuha na. Rodessa? Igam mo dita kwintas ngayon sagot ni Harold kan ka. Nagpintasan ka di? Manang batet. Nangina day ta. Uray kasano ti panagulbod mo kanyak. Amok. Adda saan nyo ang nagkinaawatan kani Ananias. Kasla maawata kunti kayat mo asawan, manang. Awan pa itim bagbagak, Rodessa. Ngam. Ama nga nagdwa-dwa kay tan. Kat nautob mo ang nasaysaya at no ni Harold ti ayatem. Girl, I need you. I need your love. Talaga nasingit kan kanyak badet. Iso nga oray day taaba na di mo mailimod nga istoryain kanya. Gapo tadakkel ti utang mi anay bag-anakam kada kayo, Mrs. Rubio. Diyak lang mo no, anya kumama tinagtungtung palan ti biyag mi. No, saan Gapo iti day ti mayor. Agyaban ak launay. Ado kayo asan na makalipat iti kinaimbag tay ti asawa. Iso adyak ingkaan nga alukuyon nga umanugot ti anak ko kumaan. Iti jaya ni Atty. Franco. Nga kandidato ang mayor inton sumaruno nga eleksyon. Kasta ka di, Mrs. Rubio? Wan. Tsak mabaling nga ipapilit no talaga asaan na akayat, badet. Bagay ni Harold ti agmayor. Katamok. Masurot tanto titugot day di Mayor Rubio. No dato maawatak matirason na. Ta saan nakto na matulungan ka dagiti negosyo mi. Tinapatag kanyak. Maituloy na kumati na tungday anapod no apa nagserbi ti amana. Gapoy ti kalaat nga ipupusay na. Kapag sinabi ko, paniwalaan mo. Dahita tinaibaga kanyak ni badet. Gapu ka no iti panagapukaw ni Ananias iti singsing nga insagot ni Rodessa kan kuana. Idi aklunan nati panagayat na. Igadang na asaan da pay laeng nga kitkita. Anya? Oh, saan ka kadi amaragsakan? Napintas na iti agundaway, iho. Dakal ti gundaway mo asikamot lang ti ayatan ni Rodessa. Diyak kaya ti manggundaway, mama. Harold. Saan tayo kuman napakibiyangan? Noan niya ti problema da nga agayan ayat. Saan mo ka din nga ayatan ni Rodessa? Naibaga kon, mama. Diyak kaya ti manggundaway. Awan iti kinataok data. Wano?
Napasakitan launa yan tiriknam. Saan tayo kumana pagsaritaan day abanag, mama? Saan tayo napakibiyangan? Ti parikot ti sabali. Nabayag gaya mo na saan kayo nagkita ka ni Rodessa? Saan kayo kadi ama ilaw iti tunggal maysa? Saan ko maarumbay nga pagsaritaan pa rito eh? Maawatan ka. Gaputa naglibalan ta idi ni Rodessa. Laglagi pong kuma. Nga imbilang kan anapatag kanyak agayam. Agyaman nak. Kinapudno na. Amo ko no anya dayta problema yo kini Rodessa. Na istorya ni manang badet kini mama. Ngum kunak kini mama ajak kayat timang gundaway. Dak naman na kas ti pagtungpalan kayan ayat mi kan ni Rodessa. Napukaw ko lang ti singsingen sagot na kanyak. Kas jaymot kan ti naramid na. Walang sandaling hindi kita iniisi. Walang sandaling hindi Ah, Harold. Si Kamat Gayam. Sumra ka. Oh my ka. Adda ka din ni Rodessa. Ah, jaklam mo. Kasangsangpat ko ngamin. Anam nabayagan na kanayon na masapa nga gawawid. Talaga asandan nga kitkita kini Ananias. Mabit lang ha. Kita kiti kwarto na. At tugaw ka lang dita. Nabayagan na saan kami nagkita ka ni Rodessa. Mailiw ako na yun kan kuana. Kailiw nakmat nga ta. Oh. Anyan tinagtungpalan ti ayan ayat mi. Diyak kabala na mapukaw iti biyag ko. Ngan no nagmaumawan ti panagayat na kanyak. Awanan ti maramidak. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever. Saan lang ani mama tinakaamuak iti problema yo kini Ananias Rodessa. Uri a mismo ani Ananias. Imbaga na kanyak. Anya, Nagbinilang kami anasingag nga agayam. Nakapinpintas ko madaytoy agundaway ko. Harold? Anya, tikit mo sa wen. Akwak. Adda ka pailaang dito'y puso. Kasano nga tan? Ag nervyosak matan, iti pa nang pareng kanyak ni Harold. Adda kayat ko adamagan kin ka. No agayan ayat ta idiin sagot ko kin katikwentas. Kat nga pukaw mo. Kayat nakadi asawan nga saan mo matan nga kan patagdaayan ayat ta. Harold? Saan ko apanggap apasakitan teriknam? No ka ba alam apukaw ni Ananias? Gapu iti dayjay asingsing. Mabalin akabaalan nakmat apukawan no kas pangarigan. Tasyak kumati inayat mo. Lading itak, Harold. Dagot malaptan, di ba nagarubos nagiting mo? Girl, I need you. I need your love. Rodessa, agsarsarita kayo pala ka ni Harold itay. Yung nagtartaray ka na pimanaw. Kat simrik ka dito kwarto. Apay, Nasaktan at kadagit imbaga ni Harold kanyak manang. pinasakitan na ka? Wen. Kaslaim parupa na matin kanya ka narukupak nga agayat. Gapo iti pa nakapukaw ni Ananias si Singsing. Kilaat lang na pinukaw ko ni Ananias iti biyag ko. Kat,
Kaguram ni Harold, gapo iti dayjay nga imbaganakan ka. Saan manang? Rodessa, genggam ana imbag ti bagakan ka. Dakdakkel nga dayo ti basol ni Ananias ken ka. Manang badet. O na, pinukaw na ti singsing nga insagot mo ken kuana. Kastanda ti panagayat mo, idinaklon mo ti ayat na. Maikadwa, ken kang Ronan launay, no talaga anapatag ka kini Ananias. Maibturan na ka di? Asaan na ka makita? Nga manang, siya tinang ibagakan ko na asaan kami pailaang nagkita. Uray pa, Rodessa. No talaga anapod no ti may sa tao nga agayat. Ipanagnak na dayta. Urayan nga pa iti ibagbagat ay ayatan na. Malaksid, no ipalubos ng asumrak ni Harold di tapusong. Sana makatulong na dapat nagsangsangit mo. No masaksakitan ka, mamimpinsan na pukaw mo tibiyag mo dahil dyan nga Ananias. Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita pinangarap. Rodessa, anya tararamidi mo? Aldawa na, di ka pala bumangon dita. Naimbagta sana nakatrangkatiri daw ti kwarto mo, si Merkaklatan. Manang badet. Kasla kakapsutak ang napikatan. Anya? Langan magpaisot yung kakapsot. Kasla di pa sumungot itimak mo. Agurigor ka? Baya manang. Pilitip ti bumangon intong madamdama. Tinasaya ati pankalangan ito doktor. Amang ano kumaro pa yung tamarikrik na. Saanan? Ang tumaraklangan iti agas. Saan mga natanggang taolom? Manang. Oo. Agsangit ka manan? Mailiwag namin kanyanan, Diyas. Ha? Agasam, di nakmanlaman lagi pa kumustaan. Ay, over acting. Igor-igor mo, tiili mo kani Ananias. Masurunak iti day tanging bagam. Unay ka na din ko. Kasta, di ka grabe ti panagayat mo kani Ananias. Kung kunam ti kasta manang. Ngamin, saan mo pa yan napadas tinaganya? Ikakit ni Rodessa. Gusto daytan. Tinasayat. Ipangkalangan iti ospital. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I hope. Ananias! Mabalin ka di akasaritak ni Rodessa manang badet. Nakalagip ka man na sumarong kariti kapsat ko. Kunaktan na linipat mo. Manang badet. Asin na dayta. Ay na, Rodessa. Ada dito yan. Tay gurgurigor mo, akaili mo na unay. Rodessa, apaya kasta tilangam. Masakitak nga rod. Ngaming karkarigatak ti pimangon. Uray maululawa. Ala, agimbag kamit nga tan, Rodessa. Ala, kasaritam, Ananias. Nabayag ka din na masaksakit ka. Pagkawalan na ko ma. Di akong may turan pa itiiliw ko kan ka. Ito ka na naman muli, kumakatok sa aking puso. Pag-ibig na kay kulit, ang puso tila di ka nagbago. Agadulakit din na kita prutas nin sagot mo kanya Ananias. Kumusta ti Marikrik nam? Naimbaga kun. Agpapidsa aklaan. Ay ayatin ka unay. Ayayatan ka matunay Ananias. Katpakawanan na ko. Sakti rin bang agpakawan kan ka? Awan basol mo kanya. Ako ay nagpitutak. Saan ko maatipan nakapukaw mo iti singsing tigapuna. Nga agdua-dua ak iti panagayat mo kanya. Jak ingagarat ti pan nakapukaw ko iti singsing. Ngam iti dato agundaway. Sakmat ti mangisagot iti singsing kan ka. Nagpintasan dito yung singsing. Daytoy asingsing titanda tinapudno a panagayat ko ken ka. Agyamanak. Iti panangyusong ko iti ramay mo na ito asingsing. Ijayak matan ti parakasarta.
Makalwa kitiragsa ko. Magikasarakin ka na niyas. Wen, gaputayayatin ka unay. Ay, ayatan ka unay, Rodessa. Girl, I need you. I need your love. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta yu itaalawas,